Crna Gora je pozvana da se pridruži NATO-u, objavljeno je jutros na ministarskom savjetu u Briselu. Ministri spoljnih poslova su se saglasili da pozovu Crnu Goru da postane 29. članica. Ja sam majka i baka i jasno dižem glas protiv NATO-a. Ne mogu im zaboraviti Murino, Milicu, Beograd i sve ostale žrtve. Sram ih bilo. Ne u NATO, narode Crne Gore. Nikako. Dobro jutro, grade mili, opet smo ti svu noć pili. Na dva druga, dva boema, kakvih više nigdje nema. Morača nam umila lice, kafu pili kraj Ribnice. Gazili smo mostove stare, ulice tvoje i trotoare. Odorice, stara damo, pokaži svima svoju ljepotu. Pruži ruke da zaigramo. Odorice, stara damo. Gdje ste sokolovi sive boje, gdje ste braćo, gdje ste oči moje. Čuvate li Maru, da li dobro je? Kada zora svane, ulice tvoje lagano, ja ću preći tajne naše, neću reći nikome. Pjesmu vjetar nosi da me popije, sve je tu kao prije, isto sunce rijeke dvije miluje. Američki senat ratifikovao je sinoć protokol o prijemu Crne Gore u NATO. Ćemo li u NATO? Hoćemo li u NATO, junaci? Na NATO!